Terima kasih sudah like, subscribe, share, and comment this video. Have fun! Kaba klasik Minangkabau, kaba si Umbuy Mudo. Mandapek malu. Alah sehari inyo di rumah, lah 2 hari antaronyo, datanglah gurunya memanggil. Nan bagalah angku panjang canggui, karena ka kampung awa, gurunya baralek gadang, si Umbuy indak di rumah. Lamo sabanta antaronyo, lah pulang si Umbuy Mudo, sanan bakato amainyo. Kamano buyong saja tadi, kurang datang memanggil cako, memanggil ke rumah guru, inyo nan baralek gadang, kini juwo buyong pai, kini juwo buyong berjalan. Menjawab si Umbuy Mudo, kok ba itu kato amai, insya Allah bayilah itu, denai berjalan kini-kini. Iyo karanah kampung awa, amai tarik lah pakaian denai, amai ambiakanlah kain. Dirawari amai si Umbuy, masuk inyo ke bilik dalam, dibuka petinan gadang, mandariang bunyinya kunci, ditarik pakaian si Umbuy Mudo. Lah memakai si Umbuy Mudo, diayun cando pajalanan, dibawakan langkah nan limo, surik ka langkah nan ampek, tagak badiri batua-batua, di muko caminan gadang, dipandangi bayang-bayang, tagak ka tangah lah bamanung, tagak ka tapi lah manambun, nan dilengong cincin di kiri, nan dipaliang cincin di kanan, bakato si Umbuy Mudo. Oi amai joden di amai, pandang bana di amai, lai baa denai memakai, lai elok koh candonyo. Menjawab amai si Umbuy, kok itu nan buyong tanyokan, takkan mungkin doh candonyo, tagah dek pakaian sagalo hitam, tibo cacek di orang kampung, gagak tabang janyu orang. Mandanga katonan bakian, digantinyo pulo pakaian, dipakai sagalo putih, bakato si Umbuy Mudo. Pandang juwo di amai, lai koh rancak denai memakai. Menjawab amai si Umbuy, kok itu bananan waang tanyokan, takkan mungkin doh rasonyo, antah kok dek pakaian sagalo putih, saketek pulo salahnya, bangau tabang jadi urang. Mandanga katonan bakian, diurak pulo pakaian, diluluhkan dari badan, dipakai segalo sirah, lah sudah inyo memakai, batanyo juwo ke amainya. Pandang bana di amai, liek bana nyato-nyato, lai ko rancak nan baiko. Kok itu waang tanyokan, kok rancak inyo lah rancak, tagah dek segalo sirah, kasumbo tah hempai janyo urang, katonyo mandeh si Umbuy. Lah muak hati si Umbuy, lah rusuh kiro-kiro, kok coiko candonyo, indak kajadi denai bajalan, hari basarang tinggi juwo, lah batanyo si Umbuy Mudo. Oi amai joden di amai, baa pakaian nan ka denai pakai, baa pakaian nan ka elok, cubo katokan di amai, cubo ajakanlah di amai. Mandanga katonan bakian, sanan bakato amai si Umbuy. Kok itu nan waang tanyokan, pakailah sagalo sahalai. Kabaa pulo lehlai, lah memakai si Umbuy Mudo, badeta palangi Aceh, bukan palangi urang kini, palangi dahulunya. Babaju biludu gandum, bukan bilidu orang kini, biludu masorang dahulu, indak lakang dek paneh, indak lusuh dipakai. Bakain Palembang Aceh, bukan Palembang niniak kini. Palembang niniak moyangnya, lah lamo turun-tamurun, pantang nyoca biak dipakai, sampai ka cucu elok juwo, nan ditanun urang baparuah, nan diraki urang bainsang, mauleh ka ayah lidah, mamutui ka lidah api. Lah tapakai segalo sahalai, lah badeta balah kacang, si sampiang upiah karareh, suduinyo manikam ampu kaki, bakato si Umbuy Mudo. Oi amai joden di amai, pandang banalah di amai, lai baa denai memakai. Menjawab amai si Umbuy,
Ko itu nan waang tanyokan, tak kagawa doh lai, tak baca cek doh rasunyo. Lah bajalan si umbuik mudo, diracak kudo nan balang, bajalan mendanciang-danciang, menampuh labuh nan panjang. Allah dijinjiang guratehnya, lah manduo-duo lunak, ganto gadang heboh maheboh, ganto ketek panggie mamanggia, pado lalu surui nan labiah, tak injak samui indak mati, mati batang babujuran, Allah tataruang patah tigo. Dakek basarang hampir rasokan tibo, sampai inyo di laman, marantak kudo si umbuik. Marantak marangeh panjang, tak kajuik cando gurunyo, tak cangang urang nan banyak, tagak badiri kasadonyo, meninjau ke pintu gadang, lah tampak si umbuik mudo, sanan bakato gurunyo. Cubadak tengah laman, dijuluak jo ampu kaki. Jan lamo tagak di laman, ambiak kandi basuh lah kaki. Lah naik si umbuik mudo, satu naik inyo menyambah kepada gurunya. Dari dusun kasih tujuh, sirawi parambah paku digulai kapabuko, disusun jadinan 10, ditakuakan kapalonan 1, dianjuakan lutui nan 2. Bakato guru si umbuik, sabanya ikolah urang, lai sapanuh rumah, nan jauh urang lah datang, nan hampir urang lah tibo, waang sajo nan tak tampak, waang sajo nan tak kamari, apo juwo nan waang cari, apo nan waang tuntuik, cubo katokan ka ambo. Menjawab si umbuik mudo, kok itu guru tanyokan, bukanlah ambo ka mano-mano, ambo lah pai mengaji, pai mencari lagu Mesir, sabab itu lambe ambo datang. Bakato pulo guru si umbuik, oi buyung si umbuik mudo, taro waang balun tibo, banyaklah sure nan ta baco, banyaklah kitab nan ta kaji, banyak lagu nan didangakan, cubo pulo lah lagu waang, nan dituntui ka nagari urang. Mandanga katonan bakian, dipanggangnya kumayan putih, asok mendulang ateh langit, harun setahun perjalanan, lah mengaji si umbuik mudo, dibawakan lagu Mesir, lah sabanta 2 banta, jankan urang kababuni, lantai mandatiak lai tidak, habis tangango kasadonyo, de elok lagu si umbuik mudo. Lah 3 banta inyo malagu, turunlah putih dan batujuh, putih batujuh badun sana, kamanakan dek gurunyo. Rancak nan bukan alang-alang, mukonyo bak bulan panuh, kaniangnyo kiliran taji, hiduangnyo pucuak talutuak, talingonyo jarek tatahan, bibianyo limau sauleh, karek kukunyo bulan kahabih, karetanyo bintang batabuah, ampu kaki bungka satahia, induk jari bungka sapaho. Dipilih dalam nan batujuh, si bungsu rancak sakali, banamo putih galang banyak. Cinto hati dek bapaknyo, pamenan urang sakampuangnyo, duduk inyo di kanan si umbuik, sanan bakato putih galang banyak. Manolah tuan umbuik mudo, banyaklah urang nan mengaji, banyaklah urang nan melagu. Tuanku lai mualim lai, pakiah tak tabilang pulo, satu tidak denai dangakan, surang tidak denai acuhkan. Tadanga lagu tuan umbuik, baureh raso jantuang denai, tasingkok kiro-kiro denai, lah nyalang pandangaran denai, de itu mangko denai turun. Dulang juwo sadulang lai, pandulang ameh palangki, ulang juwo saulang lai, ulanglah lagu nan tadi. Nak kami dangakan bana, nak kami simakkan sungguh-sungguh. Mendanga katonan bakian, menjawab si umbuik mudo, bakato sedang bapantun. Mendanga katonan bakian, menjawab si umbuik mudo, bakato sedang bapantun. Malah dibuluhkan juwo, capo di pamatang tabe, malah disuluhkan juwo, disabui malah sadonan dape. Antah sape antah mentilo, ramo-ramo dalam kambuik, antah dape antah tido, lah lamo kaji tak basabui.
Lah mengaji si umbuik mudo, diulang saulang lagi, dicubokan lagu nan tadi, jankan lagu nan kadapek, jankan kaji nan tabaco, mato sure lai tak tampak. Kali-kali si malako, hinggok di pasa payu kubuah, takili iman nan cilako, kapado putih nan batujuh. Lah galak putih nan batujuh, lah rintang gareh manggareh, lah asik disiak babisiak, kacemooh berapi-rapi, galak lah badarai-darai, bakato putih galang banyak. Lah tabaliak tapi kain, lah hilang panggiliannya. Lah tabaliak hati si malin, lah hilang pengajiannya. Gilo si pasin gilo, gilo si tawang-tawang, gilo si malin gilo, digilo lapiak sembayang. Baburu ka padang data, dapek lah ruso balang kaki. Baguru ka palang aja, bak bungo kambang tak jadi. Babaliak surik lah dahulu, tumbuh malu dek si umbuik. Paluah lah bak anak ayah, mahilia ka tulang pungguang. Muko sirah-sirah padam, hangok lah gadang-gadang gajah. Sanan bakato si umbuik mudu. Oi guru jodan di guru, barilah ampun banyak-banyak. Ambo babaliak pulang dahulu, tak guno ambo disiko. Tak alu sagadang iko, alu tatumbuak nan ditabiang. Kok tatumbuak di pandan, buliah ditanami tabu. Tak malu sagadang nanko, malu tatumbuak di kanyang. Kok tatumbuak di badan, buliah di sauk jo baju. Bakameh si umbuik mudo, basegeh inyo sakali, turun inyo kajanjang, sanan bakato guru si umbuik. Nambek waang pulang buyuang, nambek waang babaliak. Nantikanlah alek nan lapeh, minum makan malah dahulu. Menjawab si umbuik mudo, bari maaf ambo banyak-banyak, bari ampun satu tiko, usah guru baketek hati, ambo kapai juo hanyo lai. Bakato guru si umbuik mudo, denai tabang indak tatabang. Bak manabang batang sampia, denai tareh juo nan jadi. Denai larang indak talarang, bak malarang aye hilie, denai lapeh juo nan jadi. Lah bajalan si umbuik mudo, diracak kudo nan balang, dipacu babaliak pulang, lah manduo-duo ketek, dakek basarang hampia, hampia lah dakok katibo, tibo di tengah halaman. Dipawikkan kudo hanyo lai, lalu naik inyo sakali, tagak ka tangah inyo bamanuang, tagak ka tapi inyo managun. Penglihatan berapi-rapi, pemandangan kalam kabut, talalok rabah sakali, tidua manungkuik ka bantah. Manungkuik sambil manangih tak isa-isa, ayam mato bak hujan labek, jatuh duo, jatuh tigo, bak intan putih pangarang, bak maniak putih talinyo, bak bunyi dirantak pakam. Lah sabanta inyo manangih, dihampiangi dek mandehnyo, batanyo mandehnyo. Buyuang, apo nan waang rusuhkan, apo lah nan waang tangihkan, kok mengaji kalah di urang, dunia urang kok tak talawan. Sanan menjawab si umbuik mudo, bukan denai salah mengaji, bukan kalah dek badunya, bukan tahimpi dek memakai, tapi kali-kali si malako hinggok di pasa payo kubuah, takili iman nan cilako, kapado putih nan batujuh. Oi amai jodan di amai, kok lai mandeh ibo, kok lai amai sayang di badan denai. Amai pai juwo denai surwa, amai pai denai sarayo, amai isilah uncang amai. Tiok sudui bahakimai, tiok langkok, tiok pakasiah. Talinyo sapalik gilo, mandeh pai kakiun, karumah kampuang awah, karanah putih nan batujuh, karumah putih galang banyak. Amai tanyokan bana-bana, amai barundiang elok-elok. Aso duo tali pijakan, jalo putih bau baranang. Aso lai duo tidakkan, kato putih badan nak sanang. Babuah kacang di banda, babuah nasi-nasian,
suruh katokan katon bana, jan kito nanti-nantian. Katokan bak cando itu, bakeh si putih galang banyak, katonyo si umbui bodoh. Dek ibu malie parasayan anak, lah bakameh amai si umbui, dikunyah siriah sakakua, dicari kutikonan elok, diisi uncang langkok-langkok, lalu turun hanyolai. Lah sarantang duo rantang, dakek basarang hampia dakok katibo, latibo inyo dilaman, maimbau amai si umbui. Oi upiak putih galang banyak, di ateh rumah kolah tu kini, manjanguh kolah sabanta. Mandanga katonan bakian, bakato amai si galang. Oi upiak galang banyak, upiak tingkek lah mankudu, panjek lah ambacang, upiak liek lah kapintu, siapo urang nan lah datang. Sanan menjawab si galang banyak, bakato sedang bapantun. Lah ditakiak juo mangkudu, lah dipanjek juo ambacang, lah diliek kapintu, amai si umbui nan lah datang. Manolah amai tuan umbui mudo, katonyo putih galang banyak. Cubadak tengah laman, dijuluak jo ampu kaki, jan lamo tagak di laman, tu cibuak basuh lah kaki. Lah naik amai si umbui, lah sabanta di tengah rumah, lah duo banta pulo lamonyo, duduk basiriah-siriahan, makan siriah sakapua surang, habis manih sapah dibuang, kaleknyo tinggal di rakongan, pariso habis talulua, sarinyo lah naik ka ubun-ubun. Sadang elok patuturan, sadang tabi kiro-kiro, sadang dape agak-agak, diangsua sakali rundiangan, dipijak malah patuturan, bakato amai si umbui. Bukan denai kinari sajo, kinari nak rang padang. Bukan denai kamari sajo, gadang mau kasui kadi calang. Menjawab amai si galang. Lai moh ikan takile, ba ato tidak dijalokan. Lah moh kakak baniai, ba ato tidak dikatokan. Menjawab amai si umbui. Ikan takile jalo tampak, jalo tarandam masuk tapian. Payah dek bagendong sajo. Niat gadang tak katokan tidak, babuah si mantuang jantang, buruk payah memandang sajo. Mangko tidak dijalokan, tindiah batindiah kaki dulang. Mangko tidak dikatokan, kakak pemilih kato orang. Ilalang di koto panjang, dipunta di kabe arek, dirantang rundiangan ko panjang, elok dikumpa nak nyusingke. Iyo disiko surek naho, kalam tasisi ateh kasau. Iyo disiko buruang mau, hati birahi nak mancakau. Bakato amai si galang, karambia dibalah-balah, talatak di ateh pintu. Baalah tatalah-talah, dahulu tidak baitu. Menjawab amai si umbui, bukan denai kinari sajo, karimbo ma ambil rotan, tabao di rotan mudo. Bukan denai kamari sajo, kamari membawa pasan, iolah pasan si umbui mudo. Dangakan bana sabuah lain, babuni badia di jampun, rang parang kalimo koto, kato tidak kadi umun, si umbui datang kasumando, bakeh si putih galang banyak. Mandanga di kato itu menjawab mande si galang, tak aduk kapato rundiangan itu, dangakan bana dek kakak. Dirimbo tidak bacapo, tumbuh di lurah pulak pantai. Dek kito tidak kamangapo, tinggal di urang kamamakai. Kakak barundiang lah jo si galang, kakak baretong lah jo ini. Taluak pulak kualo tanang, juragan masuk muarono. Buruk bayek janyo si galang, indah ambo duo bicara. Lah dipaliang jadi rundiangan, diasak bakeh si galang, bakato amai si umbui. Mano lah putih galang banyak, dangakan bana lah di anak. Aso duo tali pijakan,
jalo putih bau baranang, jalo nak rang dangung-dangung. Aso lai duo tidak kan, kato putih badan nak sanang, jan lamo kami digantung. Menjawab si galang banyak, oi amai joden di amai, iyo pulo nan di amai. Tapi saketek kato ambo, minta tangguh ambo dahulu, nan 1 tahun 2 tahun nangko. Alun ambo kaba junjuangan, alun ambo kaba suami, alun taniat nak balaki, ambo kamarando sajo. Katokan mbak itu elok-elok bakeh tuan umbik mudo, katonyo putih galang banyak. Mandanga katonan mbak kian, taman nuang amai si umbik mudo, angan lalu paham tatumbuak, awak namuh urang anggan. Den nak dulang, pucuk si jawi mudo. Den nak pulang, kok lai untuang kembali pulo. Menjawab si galang banyak, kamalah condong karambia, dulang-dulang rabah ka banda. Kamari indak bapanggia, kapulang indak banta. Ambo lapeh jo hati suci, ambo lapeh jo mulik manih, dilapeh jo muko nan jani. Laturun amai si umbuik, bajalan jo hati ibu, bajalan jo hati sabak, pulang jo hati rusuh. Lasa rantang 2 rantang, cukui katigo rantang panjang, ampia katibo hanyo lai, tibo inyo di tengah laman. Lalu naik sekali ke atas rumah, la tampak mandeh tibo, bakato si umbuik mudo. Oi amai joden di amai, baa katonyo kato nan di jawe, baa rundiangan nan di bau. Tarok di baruah manggani, di kabuang-kabuang di patiko. Harok bak raso kalai, cameh bak raso katido. Menjawab amai si umbuik, bingkudu di danguang-danguang, jatuh sadahan selaronyo. Alun di anjuk lah tataruang, alamek badan kabinaso. Bakato si umbuik mudo, oi amai joden di amai, katokan bana jo di amai. Kabakan bana sagalonyo, apo ko katonyo si galang. Nak nyo tahu di hati denai, apo ko bana nan diangankannya, apo bana nan ditangguhkannya. Mangko inyo mbak itu bana, kato si umbuik mudo, hati di dalam tak sanang. Oi buyuang joden di buyuang, katonyo amai si umbuik. Nan 1 tahun 2 tahun iko, alun inyo kaba junjuangan, alun inyo kaba suami, alun taniai nak balaki, inyo kamarando sajo, bak itu nan katonyo, kato si putih galang banyak. Sungguh pun bak itu bana, dangakan pulo dek waang. Anak buayo guluang tangan, masuk kualo indo puro. Apo kodayo untuang balun, nantikan sajo putikun. Koto sabab madok tiku, tiku madok koto tangah. Sadang indak sabalah dahulu, nantikan sajo gara Allah. Takjiran bingkudu lahi, alun dipandan kapadagang. Tak diniat itu lai, alun badan kadagangan. Nambek hati diparusuah, nancik hati diparisau, usah buyuang cameh bana. Menjawab si umbuik mudo, iyo pulo nan di amai, bana pulo tumah, tapi saketek nan maraso dalam hati. Pituah juo di amai, malangkah tak sadang salangkah, bakato tak sadang sapatah. Nan sakali diduokan, nan duo dicukuikan katigo. Cukuk katigo kato putih, bak itu juo nan biaso, bak itu juo nan dipakai. Pailah amai sekali lai, minta bana kato nan putih, nak jan taraso raso juo.